he enviado la consola para reparar, porque la pantalla táctil no funcionaba. Y mire cómo funciona ahora. Quiero decir, mire. Tocando cosas sin que yo toque nada. Mire. No, a ver. Mira esto. Mira. Y la he enviado a reparar, pero no me han reparado nada. Me la han vuelto a enviar sin más.